Bakija wodine Kiagu ni bonanite kugwirwa kwao ni utethio bwa mboreo ya maguri ja nthiguru kuuma kiri ministry ya urimi gukurukira minister Mithika Linturi. Bakiaria baugite kuumania na utethio bubu ni bombite kwongera maketha jao jakiringithanua nao mbere, na nandi ni boritie gavana wa Meru Kawira Mwangaza na njuri yawe gutigana na minister uju, bakiuga bo ta thirikari ya county nandi ni babatere kinya bo kuthangikira arimi. Arimi ba kuuma Kija wandine ya Kiagu ni bacumirite gucokeria minista wa urimi Mithika Linturi nkatho ni untu bwa gutigira betereza ni abakinyire na bombana kiri urimi bwao, bakiuga kiri maciara ja thaiji bagaketha bunene, na nandi bakiuria ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gutiga kwanda minista Linturi magi, ni kiria bakuga we na kurita ngugi yawe kiri rwang'i rwa urimi bubwega. Ngavana, mantu ja kwaandanira, mantu ja tibu ija jeko kuraja. Batu turi arimi itwonete bataraicha iria Mithika aretete ndene ya Meru. Wambe itucokia nkatho nontu bwa Mithika Linturi guturenkera bataraicha ya kung'ana, na kinya kamunda kau ukona ke nyuma, kamunda ka gatabu ja mpempe, indi bataraicha aratwete raundi irathira. Bataraicha ni athongi, ni tugwiritwe mono. Ingucokia nkatho nontu bwa minister wa agriculture, Mithika Linturi, gutunenkera bataraicha iria atunenkere, na twekira, twaanda nio mpempe, na twekira kawene gaka ukwona. Nandi iromba ria mwanya kiri minista Linturi ni gutigira kiri mbura iria ikaijanwa kwa igita riri, atigire wandini ya Kiagu kuri na nchuku ijiri, imwe ithire igitumika ni akari ba Kiagu kia ruguru, na bangi kiri Kiagu kia Bogaiti, bakiuga ni kenda bakanyia ngarama inene gwita kumicwa. Batereca ikeenikwa makandune na aria batwi tutiumba kugira batereca nau nontu bwa ngarama. Kuuma gwita makandune, tutumana 600. Indi kuuma gwita tauni Mutindwa, tutumana 300. Itukuromba batereca inya gwatuka ikaretwa miuko 200, itukauranue, baria bajukie 100, tujukie 100 ringi. Na store, uni ngwitikiria iturakarire nthi na management, na twine aja management na arimi bakai, beja kwona ati kethwa ituraejanire store, kenda ikwa bataraiche nkai, ingi nayo ingi ita makandune, kethwa tukanenkerwa 100. Nontu ugatega 100, antu baria bari makandune na baria bari zone ya Bogaiti, na baria bari zone ya Baruguru, tugatara antu bethira bang'anene, bethira bang'anene umwe. Na ara kwa bamba bena store yao, na nagwa Kawa kwina store yetu. Baria ibekirwa bataraiche yao nyomba iria ya bamba, bayukairie no. Na tu twikirwe store yetu nyomba ya Kawa, tujukairie no. Nontu inya bataraiche iria tukathukie Kawa, itigwanene ya kuthukia makandune bamba. Itukubea bataraiche ya Kawa ikethwa i different na ingi. Kwou na Kawa igakwenda bataraiche nyingi, na bataraiche nene, na bataraiche nyingi nkuruki ya Bogaiti. Ni arimi baria bakuga nandi thina iria nene kiri bo ni wagu bwa njira injega Kiagu, bakiuga nandi nontu miundene yao iri na maketha na maciara jamaingi, kiuria kinene ni uria bakaumiria maciara jau gukinya thokone kana micii yao. Ndiromba Kawira Mwangaza, ta we ngavana wetu, ndimwira neja atege barabara yetu. Ukeja utega ta barabara ingi iri au, kinya aana betite cukuru batikumba gwita. Aana barita bakiguja. Kuuma Kija wandine ya Kiagu gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.